Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Lo ini kursinya kayak Raja Namrud ya. Enak betul menduduki kursi empuk ini. Luar biasa. Betah. Lo sampean ini lagi mengembala atau sedang jadi penjaga? Lo kok ngembala dipilih? Anjir teh keur ngangon apa keur mencit? Bingung ya? Mending kene bingung ngaji daripada bingung mikiran posipa Jumbang emok. Lo setiap diri kita ini adalah kullukum ra'in. Setiap diri kita ini adalah pengembala, pemimpin. Lo masa sampean menggembala kok milih-milih yang digembalakan? Manya aya ngangon di pilihan nu diangon. Halik siapa meri noyod ka ditu. Enggak boleh. Enggak boleh. Kalau Anda ingin jadi pengembala, dan memang sunnatullah kita adalah pengembala, selamatkan setiap yang digembalakan, hantarkan ke tempat mereka untuk makan, untuk tenang, untuk hidup damai, untuk hidup menikmati anugerah Allah. Karena pengembala yang sejati adalah pengembala yang menyelamatkan yang digembalakannya. Betul? Betul we tengarti gebi. Sarang Bismillahirrahmanirrahim. Setiap nabi dan rasul adalah pengembala, baik secara zahir maupun ma'nawi. Zahirna seueur nabi jeung rasul di masa mudana ngangon ingon-ingonan. Secara maknawi Nabi Rasul mengembalakan, ngasuh, ngadaye, ngawongke, ngurus umatna supaya salamet dunia akhirat. Tuh, saya ngajinya temanya tentang konsep pengembala. Setiap ibu adalah pengembala, setiap istri adalah pengembala. Ra'iyatun, dia mengembalakan yang bertanggung jawab atas harta yang menjadi milik suaminya, dia harus bertanggung jawab. Setiap pembantu juga adalah pengembala yang menjaga keselamatan apa yang ditugaskan oleh tuannya kepada sang pengembala. Setiap diri kita adalah pengembala. Indonesia kerbutuh kutukang ngangon. Indonesia butuh kutukang ngangon. Hari tukang ngangon matara hayang pahareup-hareup tayah hatara hayang tampil pencitraan. Tukang ngangon mah di mana-mana ge nu diangon dipayun, nu ngangon mah posisina dipengkereun. Ayat nu ngangon meri panderi nuturkeun nu ngangon. Sugan nu ngangon teh meri tuturkeun aing sia, aing teh pan pamingkin sia, kumaha aing sia. Aya teh nu kitu. Teu. Pengembala boleh seorang jenderal, pengembala boleh seorang sipil, pengembala pengangon boleh doktor, boleh insinyur, boleh kiai, boleh siapa saja. Dia berhak untuk mengembalakan, dia berhak untuk mengayomi, dia berhak untuk mengurus sepanjang memiliki daya angon, daya asuh, daya kasih sayang kepada apa yang menjadi tanggung jawabnya untuk diangon, untuk digembalakan. Tah di urang teh tiap pribadi urang geus jadi terjadi tukang angon, bisana tukang mencit. Bisana jadi tukang mencit di urang. Tekau ningali nu diangon montok gresel pencit. Aya piduiteun temeweo. Tuh.
Ini sifat-sifat materialisme, sifat-sifat kebendaan. Maka pengajian di Matlaul Anwar di Ma'had ini adalah ngaji hikam. Ngaji hikam itu adalah wilayah-wilayah spiritual di mana kita mencoba secara perlahan namun pasti, secara bertahap kita diajar untuk tidak menempatkan benda dan dunia menguasai hati dan kolbu kita. Itu puncaknya hikam. Ngaji hikam teh tujuan anak dunia ulah nempel ulah tuh mentep dina hate, lain berarti teu meunang boga. Itu pengembala sejati, karena tanggung jawab utamanya adalah di akhirat. Insya Ibu gaduh tangkal balingbing, balingbing gaduh di bumi, terang tangkal balingbing, terang buah balingbing, sabara sisi balingbing buah nak gigirna tara leuwih ti 5, senggehna sabaraha 5. Saur Sunan Ampel, lamun hayang bener bangsa negara ngurus agama kudu bisa nyokot saripati buah balingbing. Ngan wayahna ngalana tong dieunder-eunder kolomo dituar mah balingbing mah tong dituar ngalana boro-boro dituar di ruang cacap dieunder-eunder ge ulah balingbing. Ulah dieunder-eunder. Lamun diendek-endek buahna murag kotor babari ancur buahna teu kapetik hasilna. Tadi urang teh tradisina tradisi endek-endekan. Maka kata Sunan Ampel filosofina panjatlah sampai dengan selamat, petiklah buahnya, belingbing gigir 5 bisa jadi rukun Islam, 5 bisa jadi percikan dan saripati Pancasila untuk diamalkan, untuk dihayati, untuk dijadikan sebuah bahan pokok dalam kehidupan, bahan baku cara berpikir kita dengan belingbing gigir 5 agar selamat sampai tujuan. Cik, Pancasila sila kahiji naon? Artinya Indonesia bangsa yang tidak boleh tidak beragama. Setiap bangsa yang berketuhanan yang Maha Esa berarti negara itu menolak segala bentuk orang yang tidak beragama dan paham-paham ideologi tidak beragama, dan itu sudah disepakati dalam kalimatin sawain bernama Pancasila. Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang berarti jelema nu teu bertuhan sarua jeung ngaruag ngahancurkeun Pancasila. Tapi kita tidak bisa membatasi cara berpikir orang. Kita tidak bisa memprediksi cara pikiran orang lain. Kita juga tidak bisa memaksakan pikiran kita kepada orang lain, sebagaimana kita tidak bisa memaksakan pemahaman kita kepada pemahaman orang lain. Pun demikian dalam Madahibul Arba'ah, terminologi fikih kita, Imam Hambali berbeda dengan gurunya Imam Syafi'i, Imam Syafi'i berbeda dengan Imam Hanafi, berbeda dengan Imam Maliki. Satu sama lain tidak saling bisa memaksakan, tetapi saling menghormati atas perbedaan-perbedaan. Betul? Maka perbedaan ini penting. Uang Tuhan itu menciptakan Rasulullah, juga diciptakan Abu Jahal. Ketika pas Madinah, Allah menguatkan perjuangan Kangjeng Nabi hijrah ke Madinah dan kuat Islam di Madinah sampai proses Futuh Mekah. Abu Lahab sudah paeh, Abu Jahal sudah meninggal, tapi masih ada tokoh di Madinah yang berusaha menghancurkan Islam bernama Abdullah bin Ubay bin Salul, tokoh munafik dengan seluruh jajarannya. Nabi tidak membunuh mereka, Nabi tidak memberangus mereka, tetapi sebagai sparring partner disediakan oleh Allah untuk menambah pahala dan kemuliaan Rasulullah. Teu bisa di dunia dihapus eueuh munafik eueuh kafir, moal bisa da pangeran Allah lain urang. Sunatullah. Wangsul tiap diri urang adalah bertanggung jawab ka diri urang, ka keluarga urang, ka agama urang, ka bangsa, ka tut nagara urang teh kedah tanggung. Ngan cara tanggung jawab beda-beda, pembantu beda tugasna jeung pamajikan, pamajikan beda tugasna jeung salaki, anak beda tugas jeung bapak jeung indungna, beda-beda tugas tapi sama-sama tanggung jawab. Tadi urang mah can bisa beda babarengan teh hayang le sarua beda urang mah.
Lamun si resepna Allahu Akbar kudu milu kan Allahu Akbar. Lamun teu milu Allahu Akbar lah boa-boa. Tuh. Lo kok mengukur orang berjuang hanya dengan teriakan Allahu Akbar? Sampean ini sehat enggak cara berpikirnya? Siapa tahu orang yang diam, orang yang tidak banyak berkata-kata, orang yang tidak banyak membakar umat, orang yang tidak seolah-olah tidak semangat playa-playa tapi dina waktuna membela bangsa, negara dan agama, bisa boleh jadi jelema nu playa-playa dia mati lebih dulu mempertahankan kehormatannya. Betul? Jadi ulah kudu sarua kabeh cara teh. Wakal kurang terepeh buah sia macina lain pejuang. Emangnya pejuang diukur teriakan takbir? Sabalikna aing mah pokona mah lamun teu sarua jeung aing awas moali aku ku aing maresapna ya lalwaton ya lalwaton ya lalwaton. Repeh teu milu si jalma teh buah-buah sia lain sunah wal jamaah, enggak boleh begitu. Betul apa betul? Karena saya yakin setiap warga negara Indonesia, apalagi indung bapana turunan Indonesia asli, turunan Jawa asli, turunan Sunda asli, turunan Batak asli, turunan Padang asli, saya yakin dia tidak akan berkhianat kepada negaranya. Sebab mereka kabur ke mana? Sejahat-jahatnya orang legok pasti dikubur di legok. Pasti buka kolot orang legok, betul? Kalaulah ada yang jahat, tapi saya yakin di legok nggak ada yang jahat. Cuman juga susah mencari orang yang barehan. Ya kan berbeda Bu ya perspektifnya. Antara jahat dengan barehan berbeda. Memang tidak ada orang jahat di legok, tapi belum tentu banyak orang barehan. Kecuali nanti saya pulang bawa gurame berarti bararehan gitu lah. Kan alat ukurnya sederhana gitu lah. Gitu lah. Jadi kita ini selalu mengukur jelema teh kudu saragam kabeh. Teu akur jeung aing, os hati-hati. Nah, ini budaya bahaya. Akhirna nu keprok batur nu ngadu domba batur urang anu ngigel dina tepakan dina tabehan gendang batur batur ngagendang urang joget percis si Sarimin anu ditakolan gendang natea di sisi jalan Sarimin sedang ke pasar kucuk. Lo Anda ini manusia apa monyet? Loh, kalau Anda manusia, Anda harus punya pikiran, punya kecerdasan membaca situasi. Jujur, saya sering ngomong di mana-mana. Kita bersyukur pemerintah kita ini sekarang ini sayang betul ke rakyat. Pemerintah kita ini Pak Jokowi luar biasa cintanya ke rakyat. Saking cintanya ke rakyat, ratusan triliun digelontorkan supaya rakyat ulah gering ku corona. Saya bangga punya Pak Jokowi luar biasa. Nyaahun ke rakyat supaya rakyat ulah garering duit ratusan triliun. Kerja gak corona. Luar biasa Pak Jokowi. Tapi aku juga menangis ketika Pak Jokowi membiarkan KPK tidak bisa berhasil menangkap Harun Masiku yang sampai hari ini belum tertangkap. Aku pun menangis ketika penegakan hukum atas 5-6 orang yang ditembak di KM 50 tidak jelas juntrungannya. Jadi kita mesti fair. Kebaikan Pak Jokowi membangun infrastruktur hebat harus diakui. Tol dibangun di mana-mana. Teu acan lami abdi ibu ka Palembang genep dinten genep wengi wios teu naroskeun ge. Jalan luar biasa, jalan tol. Ka mana-mana tol teu aya til jalan teh. Masya Allah, ratusan triliun digelontorkan untuk membangun infrastruktur. Ini kerja pemerintah luar biasa. Sebentar lagi jalan kereta cepat Bandung Jakarta selesai. Kertajati Majalengka jadi pelabuhan internasional, bandara internasional gede, lapangan udara ngan eueuh nu parkir di dinya. Luar biasa. Beliau sangat memperhatikan rakyat supaya rakyat mudah naik kapal dibangunkan di Jawa Barat. Sayang tidak ada satupun kapal hari ini parkir di sana. Malah loba odong-odong di hari ini. Subhanallah. Kita mesti fair, menilai yang baik ya baik, menilai kebaikan. Ketika itu sebuah kesalahan ya kita kritik kesalahan itu dengan tetap memakai etika, memakai nilai-nilai hukum, memakai nilai-nilai kebenaran yang kita ungkapkan bukan karena kebencian, tapi yang kita ungkapkan karena cinta kepada sang merah putih dan negeri yang kita cintai ini. Setuju? Setuju. Mantak hati-hati sia teh dina pacebook teh. Sampean itu kalau nulis di pacebook kok seenake dhewe apa?
ngomong sangat ketik-ketik aing geus dipanggil ke kantor polisi lewes ya teh. Nggak boleh. Kritiklah dengan lugas, dengan bahasa yang jelas, dengan diksi-diksi yang bagus, narasi-narasi yang normatif, sehingga orang sulit membidikmu karena engkau mampu menggunakan bahasamu untuk menegakkan kebenaran tanpa engkau harus melukai dirimu sendiri. Ari perang teh lain hayang paeh, sia teh ulah sok nyanyahoanan. Aing marek perang, paeh kumangke. Contoh aya pejuang 10, aya sabaraha? 10. Ngalawan musuh. Ceuk nu saurang, bae aing mah paeh, aing mah hayang paeh dina perang, atuh ngurangan kayak jadi tinggal 8. Kerugian buat umat Islam. Maka perang di zaman Badar, di zaman Uhud, para sahabat bukan mencari mati di medan perang, tapi mencari kemenangan, menuju kemenangan agar kafir musyrikin Mekah kalah oleh umat Islam. Kalaupun dia mati di Badar, dia mati di Uhud, adalah bonus yang tidak ternilai dari Allah, menjadi syuhadanya Allah. Lain hayang paeh berjuang teh, semaya berjuang hayang paeh. Geus pugmuk ti legok make motor cap cikinangka. Ai ti arah ditu ka legok aya truk gede, pada jalan urang kacokot ku truk ku urang diadukeun. Sok ya adukeun we, hayu adukeun. Ieu mah jalan aing pelebah, dieu mah bener sia nu salah nyokot jalan aing. Hayu adukeun. Lain kitu bloon. Anda mesti menepi, Anda harus mengalah. Bagaimana kata Allah dalam surah An-Nisa, wa kufu aydiyakum, tahanlah tanganmu untuk tidak berperang. Ketika masa Mekah, karena kekuatan musyrikin Mekah begitu menggurita dan kuat, pun ketika sudah hijrah ke Madinah, ketika 300 orang mau mengepung pasukan kafir yang pulang dari Syam, Rasulullah tidak ikut serta pada pasukan tersebut. Tetapi kemudian ada tokoh sahabat, saya lupa namanya, mengatakan jangan lakukan penyerbuan, dan mereka kembali ke Madinah dengan selamat. Perdagangan ekonomi jalan dari umat Islam, kafir pun jalan pada waktu dagangnya. Lapor kepada Rasulullah, Rasulullah memuji yang 300 orang pemimpinnya tidak melakukan penyerbuan, sebab kalau dilakukan waktu itu akan terjadi kekalahan total bagi umat Islam. Lihat perjanjian Hudaybiyah, lihat peristiwa 1 tahun setelah Hudaybiyah. Kangjeng Nabi jeung sahabat ngabring ka Mekah badai ibadah haji, tos ngangge kain ihram, tos ngangge kain ari hajian teh di Madinah acek, hajian mah di kota di Mekah masa di Madinah masa ukur nyokot mikot ke penduduk ahli Madinah di Bir Ali atanapi di Dzulhulaifah. Teras berangkat sabada anjeunna ibak heula, teras naon nyukur heula bangsa ieu, janggot dirapihkeun kumis bubuluan, kuku ditek-tekan ibak sunat. Sunat DTA dilaksanakeun sabada ibak sunat, teras ngangge kain make sesengitan, terus ngangge kain ihram, tidinya niat sanetepan heula sunat 2 rakaat, teras niat sabada niat ihram jeung umrohna tetapi ihram jeung hajina nembe maca talbiyah gini kena beus. Mun ayeuna mah kitu bari maos talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Sono ka haji umroh teh rukun Islam haji teh rukun Islam kasabaraha? Anu kahiji 2 3 4 5 mun duitna teh dianjuk. Salah. Masya ya Allah ya Karim, wangsul deui ibu, wangsul deui. Engke jaga haji bakal hese nu leuwih bahaya dina asratus saah diuningakeun bakal aya halodo 3 tahun, halodo 3 tahun. Sareng tahun pertama. Sarerea tahun pertama. Sepertiga cai hujan. Teu dilungsurkeun ku Allah. Saperti lu panen, bubuahan, kadaharan, teu jararadi. Salami 1 tahun.
Tahun kedua salami satahun 2/3 cai hujan teu dilungsurkeun ku Allah 2/3 panen gagal sadunya tahun katilu satahun jeput teu sakecelak-kecelak acan cai hujan dilungsurkeun ku Allah panen teu sasiki-siki acan pare gandum bubuahan nu jararadi dina kaayaan kitu saur hadis Kangjeng Nabi dina babul fitan tatangga jeung tatangga bakal silih paehan parebut sahuap dahareun dina genting sapertos kitu Imam Mahdi perang di Sam berhasil menang mengalahkan Raja Intokiyah salah eta pamitah menipika keungeun ayat leuwih keung lamun maca hadis-hadis ahbar nubuwah dina masalah akhir zaman pika keungeun pika tapi ulah nepika surut harapan yen Islam jeung umat Islam nu bener mah dijamin ku Allah pasti menang eta pasti menang. Tugas kita itu berjuang, berhasil tidak berhasil urusan Allah. Hanya Allah sudah janji. Allah mual bohong karena janji. Nah kata Allah liyudhirahu ala dinikul pasti unggul umat Islam. Amin. Ngan ulah goreng sangka kababaturan ulah goreng sangka paman jahaduhum biyadihi bahwa mu'minun siapa orang berjuang dengan tangan kekuasaannya maka orang tersebut adalah orang mukmin. Wa man jahaduhum bilisanihi wa man jahaduhum bilisanihi fa huwa mu'minun siapa orang berjuang dengan perkataannya amar nahi munkar dia pun orang beriman. Wa man jahaduhum biqalbihi dan barang siapa orang yang berjuang dengan hatinya pun wa huwa mu'minun dia juga orang beriman. Kecuali tidak sama sekali dengan tangan tidak, dengan lisan tidak, dengan hati tidak. Wayahna walaysa wara'a dzalika kita betul kasub jelema nu iman. Hanya siapa yang bisa tahu hati orang? Itu berjuang. Insya Cina ada kumaha jangan abi teh dipitnah we. Loh namanya hidup harus menghadapi fitnah. Loh sampean enggak mau fitnah jangan hidup modar we. Loh masa hidup nggak mau ada fitnah, hayang lempeng, hayang tenang di surga goblok, hayang tenang. Boro-boro tiba atur fitnah pi omongan mah tiba majikan ya aing pusing mun didengekeun mah. Ngerecek we pamajikan. Anggap we radio butut tenang aing. Pemajikan pan, cenah Pak, ya ini batur cenah ngali tiung sagala diomong pan pusing kena otak mun diomong-omong. Anggap radio butut kira-kira pusingkeun mah anggap radio butut aing pamajikan ngacaprak aing nyatu we jong-jong. Hidup ini memang begitu, menghadapi risiko dibully, difitnah, dijelekkan orang, dihantam orang. Itu sunatullah. Sebagaimana Rasul dihitnah, dipojokkan oleh Abu Sufyan sebelum masuk Islam, oleh Abu Jahal, oleh Abu Lahab di Madinah, diadu domba oleh kekuatan Abdullah bin Ubay bin Salul, istrinya dituduh selingkuh dan lain-lain. Rasulullah kekasih Allah saja mereka hina, mereka campakan, bahkan berkali-kali mau dibunuh. Lo sampean bukan Rasul kok nggak mau ada fitnah? Lo emang sampean siapa? Lo kok sampean Rasul saja menghadapi ujian berat, kok sampean nggak mau menghadapi ujian? Dipitnah, dibully biasa. Maka saya dalam soal ini berguru kepada Gus Dur. Gus Dur tuh menghadapi apapun dengan gitu aja repot, biarin aja. Tidak ada manusia yang sehebat Gus Dur menghadapi cacian makian, termasuk bulian dari siapapun. Karena saya pernah berbeda dengan Gus Dur. Saya pernah keras kepada Gus Dur. Dan saya datang kepada Gus Dur, bertemu di acara Gus Dur. Saya menjadi protokolnya acara Gus Dur di Manonjaya. Dan saya meminta maaf langsung kepadanya. Kami berangkulan dan saya mencium tangannya Gus Dur. Satria saya minta maaf. Itu diajarkan dalam Islam.
Lo sampean pejuang kok nggak mau ngadepin fitnah? Maknya ya pejuang bung di penjara-penjara aja. Siapa wanita tuh udah abring-abringan. Hari sosorangan dan makeyok. Ya biasa. Kalau Anda meyakini kebenaran yang diperjuangkan tanpa harus menjelekkan orang lain, ya Allah ini resiko saya, ya Allah ini ujian dari Engkau. Aku yakin dengan segala bentuk ujianmu, Engkau bukan menghinakanku, bukan menghinakanku. Engkau memberi bala kepadaku, balai bukan karena Engkau zalim kepadaku ya Allah, karena cinta dan kasih sayangmu yang tidak berbatas ya Allah. Hadapi dengan tenang, hadapi apa adanya. Insaf apa yang kedina hati ramun kes insaf ngeunah barang. Bismillahirrahmanirrahim. Hidup adalah penuh tantangan, segala bentuk ujian, bahkan fitnah adalah kenikmatan yang harus aku hadapi dengan kedewasaan. Tidak boleh morang-maring, tidak boleh aral subaha, karena kita tidak punya kehidupan. Yang punya kehidupan adalah Tuhan yang Maha Esa. Maka jalani dengan keteguhan. Adapun sewaktu-waktu ngeluh, wajar saja, daja lemah. Sewaktu-waktu pusing, wajar saja, da boga polo. Sewaktu-waktu ambek-ambekan, wajar saja, dah lain wali. Jadi ya biasa-biasa saja, biasa-biasa saja. Ada tantangan, ada ini, ya biasa-biasa saja. Saya ini orang yang mohon maaf, saya ini tahan lah insya Allah. Saya dibully, dihina, dicaci maki, dilaporkan sudah biasa. Uang zaman orde baru demi Allah, rahang saya sampai sobek, nggak berani dicukur janggot karena sobek di sini. Tulang rusuk saya sempat berubah. Setiap malam saya, wallahi demi Al-Quran yang saya pegang, hampir tiap malam saya disetrum, disiksa, diinjak-injak demi Allah. Tapi saya hadapi dengan tenang. Saya nggak pernah benci Pak Harto. Kalau saja Pak Harto masih hidup, maka aku akan minta sebagian warisannya. Ya resiko, berjuang ya resiko. Itulah hidup. Maka nikmati saja. Dihina batur, dibuli batur, sewaktu-waktu tegablek bea, sewaktu-waktu boga duit, sewaktu-waktu salaki beget, ya nikmati saja. Sewaktu-waktu anak bangor, ya nikmati saja tanpa membiarkan kenakalannya. Ulah dasar dia aing gede pusing, ke anaknya nggak boleh. Pan anak sia. Nggak boleh. Bareng fitnah itu ngeunah. Lamun disikapi dengan tumanina. Sebab hartina fitnah bakaran supaya murni, dibelem supaya asli. Jika emas perak mun teu dibelem moal murni, mun teu dipitnah jalma nu mukmin mah moal murni, engkena ogoan wae lila-lila jadi idiot. Loh iya, saya sering dipitnah kok, dituduh badan intelijen, dituduh A, dituduh B, wah berkolaborasi dengan intelijen negara, bergabung dengan A, bergabung dengan B, wah pro anu, saya santai saja kok. Kunaon aya usul pikir keur ngukur kakapeungan. Mantakna usul pikir teu cekap ku sabab, kudu aya syarat, kudu aya batal, kudu aya maneh aya fasad. Aya pasid dina usul pikir. Mantak lamun teu ngaji usul pikir hirup teh kaku. Agak we kieu. Allah. Akbar. Ningali we aki-aki salat rada kitu tah. Bismillahirrahmanirrahim. Anu gagah teh sudah bener cenah ieu mah imam. Tapi da kumaha geus aya imam nu jiga kitu playa-play ceuk nu takbirna gagah Allahu Akbar. Wat di dieu gagah mah. Ai bledug teh ban truk bitu nu ngancalon teh nu gagah. Anu playa-play mah jongjone salat teu jiga teu kadengeun. Anu gagah nu ngajlang. Hati-hati, hati-hati.
perjuangan santri masih panjang ke depan. Kalau hari ini santri diuji, dicoba, kekasih Allah selalu diuji oleh Allah. Kita disudutkan A, disudutkan B, dipitnah A, gitu. Nikmati saja, apalkan jamul, apalkan albiah, apalkan johar makbun, apalkan hadis, apalkan usul fikih. Engke nu ngahina, nu ngabuli, nu anti ka urang. Ceurik engke. Geuning teh nyangkanya uing sana. Percis kos popotongan aing ayeuna. Baheula mah ka aing teh ngahina pada teu gablegna naon. Kolotna teh. Geus dihampurangan teh dimaafkeun. Ari aing keur mah santai ulin ka imana bapana merengut. Komo induk nama kos kareta we kieu. Cetre kumaha ka urang Banten teu puguh tuturan turunan teu gablegna begitu sim kuring jadi mubalik diondang ka lembur gagah aing make mobil pang alus dan nyewa. Maka muncul penyesalan di hati. Sebentar lagi akan muncul penyesalan. Dan ketika engkau bertemu orang-orang yang menyesal, jangan sakitin mereka, tapi azizan jalla, kasihani orang yang seolah-olah mulia. Besok akan terperosok, besok akan meradang ketika kekuatannya sudah tumbang. Karena kemurnian tidak bisa dibeli oleh apapun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.